Mwantu murilia ondizi TV ne munomugasonde chitariki 12 omutienyi okianda omwaka w'ekirubere ne 2024 andonse aso totengerete ndino kwegena nganigo endrete gotwara lituko ligia ikaranso ike meukumanyia amange ayuabira kwenekiwa ime na isiko yorogongo rwagusinigo omobunge onyalibali Masaba Daniel Manduku abagakumirana na aborokia ningbe ukumanyia ekerenge kenene gyokomera aborokia abanena boigo nigo omuimendrep we county area Nyamira abereka kumirana nababuatani ayonsi ni ukumanyia ase livwa elimorita nenkuru kwa Job Maangi nokwenda kinga chibiche chiboigo na Mario Gabriel wikira asenchira Jobo ikira nunere piento nkura nande asikagitali ege tambe. Na wakwenda utubuatu wetira senchire mtandao ito Facebook Ndizi TV News, digital YouTube Ndizi TV News, na wetira mtandao ito www.ndizitv.net. Ama yini kutukua chako ruwase kaunti ya Kisii, se umobunge onyalibali Masaba Daniel Manduku wabera kumirana na borokia abanebe chuskuru au imeye bunge eyo kare nekerenga ekanene soko mulekera emechando vangwetira nigo abagakurwa eira yochiko ene kingango chiarukurwa ogosi asi chuskuru nabo ikobwatira nababuatani kali nekerenga kikwene kinga ngochiari gokinia ekerengo gichisemi ase ebunge eyo enyalibali Masaba. The DCC District Sub-County Officer utari kugambira amangane chisemi itangani nabakira bimbuye munesengenjo dose namana bayibori nabana bayito asika dijegereje amara boyo chikunjiri cha korata matembuya mwakole twanyara tobuye kuchebiyego ntwa twanyara kubanga ngito bana matembu mwakoyo chakero mutinye boche sagamba mangana ekisemi na kitocho kubwata notification eride Sub-County ito Nyalibali Masaba ze constituency ito eire nekutangana ase county ya Kisii osema nini asenze yake maragoba tegero chisa sana ibere ngomerande abaternyiri wechi school cha primary kutoka wechi school cha primary tamani na mocha Togos kaboso ikase county ya Nyamira ni gomo women rep we county ya Jerusha Momanyi abeire gako umerana na barundi ya chipigipigi abonchurulia awe vale ase ebyombe na boigo abagosoli enkoyo kale nekerenga gyokorua ogosira ase bali gwetira ase kiganja ki women rep kelia kiangava nigo women rep abagakuru kubulia ase serikali kumuinyora omugusi anemono chinga kibagenre kualigania bosekorobe ya emeroberio ase serikali asabwate banga nebwendrete boigo omugusi kunyorwa chingaki amabaga akorwegwa yemeremo guchakera sobo waziri wekera ase amabaga ale amake. Leo nimeamuka, nimetoka Nairobi, nimekuja hapa kwa sababu nilikuwa ninafikiria sana juu ya wanabodaboda wa Kemera Ward na pia vijana ambao wanapenda kandanda na michezo mingine ambao wako hapa, na pia nimekuja kuona community hii na ninafurahi sana kwa sababu bila nimefika hapa hata yale maneno ambayo nimefanya ya kupatiana tents kwa community, I'm grateful that tumepata moja yao ndio imekuwa imetuhost ndio tuendelee kufanya kazi. Akere keki yese kubagwa aba kusina ntitobe imeo bya mara twanyoro mu minister yomo Mr. Mgozi but still nimanye temba ngagendera ka kunya negotiate
ogeti umugusi tutake tutamenzo mu PS yonde igoro ya mu PS yonde sakra ya matubwati iganya mira tutake tonyore no nyembatatu asenye ntolene ntubwati umusiya siyororo igasara kadi ya nega isinacha rero ukuganikora no konke abantu baitumba taito kabembawa abarimi n'abatugi imeorogongo rwa gusini go babeire bagosemiwa gocha amo anemono asugusirana nabo igokurikia amaigerio ayuarabe gakobakonya ase kwegendereria kagosanga na Ndizi TV nigo umusi obwe kampuni ekorosia chindagera choko nanua ase etugo nabo igo ase chinyoni au na chingoko ase amalieta Simon Omboto Moseti aba gakorwa okubu boigo ase abalimi kuligereria endagera elia bakwenana ase etugo yabo buna enchera ya mochi kwene kinga ngochiko kini barerigesa bakonyora nabo gotanga etugeyo konyora amarwire alia are amabe tunyare togokonya abalimi baito konyora chisemi ase okokora obutugi obuya bwa chingoko chiombe na chinde chonsi umuntu na minyamende yonsi umuntu ranyale ko gotuga na ekere na nyalire ngotara sema yote agusi muchando ro monene no gotanyora endagera bagutumia setu yawo endagere chiga akanyore chinde nchiri chanyale chiko bakonya onya iwe ko monyene turi kuli bandelie bosete nge kogera okwetu yawo endagera ebosete wetirase ndagereri chibano chiri chimbe chibosete no okonyora amarwira mange una chabo chikansa kero okonyora ndagereri ebosete aflatoxin igere igoro na ekerere igoro kere kwa ire ene menyamo gosene ngombe yali chibano chiri chingundo ego soasi system yae kere asira system yaso mpaka samabere wetira amabere ayo kwamba okonyora ngantu anyolire amarwira ande chabo chikansa no chikurera abo igonda tebya bali mubaito motige gutumia chi bano chiri chabosire kwa mefugo yaito na kubwa mono ekere mukole ndagera mwamanyanga endagere mbinto ki ingredients chibago tumia chiri church kolende ase ndagere ito ya mbekit yero sira senjera erenyi kiranu yorabe ago yetumia na bali bayotumire batebire nga ndagere ine renkia nabo igonda te abakurimekere mwayegolire mwanyara kuyebeka asensemere dry moko yebulka na mache elinde ebintu kreanyi uskabosioni go ababwata ni Kurwasi county inyebabeire bakumirana ase county ya Kisii bare nekerenga gyoko ligichinchira chuko chukurwanerera nabo igokonya abantu bare nobogotuye emaga yakonyorekananga nigo imechinsemo au abagotu babeire bagotererwa nabo igo kunereriwa obwene bwabo ase county ya Kisii nsemo ya Marani asama tuko amaga iga abangina abagotu babete bago sambwa sababa koruko bolia buna abantu bale naba bose bale abagotu babe bakolendwa nabo igo koruo gusaba ase serikali kubwatira nabo bwatani au ase enchera yokurwanirira obwene bw'abantu bale nobogotu. The first challenge that older persons face in our community is the issue of poverty. I'll take an example of Kenya as a country. We do retire at the age of 60, and it's also at the age of 60 that we're joining the cohort of older persons. They also face a challenge in terms of financial abuse. They are abused not by any other person, but those close to them. So violence, abuse, and neglect is another key challenge that older persons face. And I'd also like to note that that's also the reason why we are in Kisii County today. Wakongwe wanapitia changamoto nyingi sana. Moja ni kusukiwa kuwa wachawi, nyingine wanaonwa ni watu ambao hawafai katika jamii. Leo hii tumekuja hapa kutafuta suluhu ambao itadumu kwa kulinda wazee wetu. Tunapokumbuka jambo lilitendeka mwaka 2021 pale Marani, wazee wetu walichomwa wamama 4 mchana mmoja. Sasa hilo ikatutia roho mbaya sana tunapokumbuka jinsi walivyochomwa. Ndio sababu tumekuja pamoja tuzungumze, tupate suluhu ya kudumu ambao tutaweza fanya tulinde wazee wetu. But still we have some challenges. Most of the older people here in Kisii, they have a lot of challenges. Most of them they are being isolated by their family.
Togoskabosionigo ensemo y'abasaye bataisa negativu na chiserikali chichi county chigendera chekoragwa babeire bagwesoki bena guchaka gusangerera chiseyi ase barure okoboria asi county gokeigwa korwa ase 45 wika chi county 53 nigo boigo baba kwimurunganeria anemono ase serikali gotategerera ebirero byabo nigo batebangambirwe tebene gochikone kinga amoncho lingo chikokorware ase obura chingaki obochori obonene bw'umwaka chiri bubere ne 25 burabe boko ariganiwa. Tumekuja tumeketi na nyinyi kikao, ulita kikao pale Bomas, tukaja keti na wewe bwana rais, tukasemezana na ukasema utasikiza, hujasikiza. So it's high time we tell you that new funding model for universities haijawekwa in the right way we want. Dispatchment inafanywa too late. Wanafanya allocation January, dispatchment inafanywa September. Na ni pesa kidogo ndio inafika. Mulitoa kwa TVET schools. Mulitoa capitation ilikuwa 30,000 mkapunguza mpaka 19,000. Saizi kuna wanafunzi wapati hizo capitation. What is not happening with this government? Pale nyuma tuna collect ma signatures pia to reduce counties. We are reducing counties from 47 to 8 because counties were meant to devolve services, but we ended up devolving corruption. Magavana wananunua Fanta 1 million, magavana wananunua wheelbarrow 3 million, magavana wanajenga kiosk wanaita Atini Stadium wanasema wametumia $500 million. Ni wakati ya kuambia vijana we have to take leadership, we have to take back our country. Kama maandamano haita work, hakikisha uko na kitambulisho, uko na kura, 2027 they will not believe. Togoskabosioni gomu Inspector General bw'abanyanyimbo ntenenera Gilbert Masengeli abeirega korwa ekuro entindi ase abasaria asabira korwa okobolia ase abanyanyimbo anemono bali bakolenda chinsemo chire ase mibaga yense itu ya Kenya ne chinse chiria chisiko koba maiso anemono ase gotanga obonia naboigo ogosoigwa kwa maliogo atantiri naboigo ebinto bire mamincha erichiko ase nchego chikwene kinga lendi ngotingi wabole ase ense ya ito ya Kenya. Commandant General Service Unit visited different areas of your region and we were able to... From Point 1, from our Kenya-Ethiopia border, Kenya-Somalia border, in between, we have a lot of contraband goods passing. We have aliens, we have drug trafficking, and we have the criminal gangs in and within. I want to urge my colleagues who are assisted here that we work to ensure we manage that crime. And in Garissa here, especially hii vijana ya Visu, they are known from such an estate they come from. Let them be arrested and be arraigned in court. Mwanchumurelia Ondizi TV abunoto juikera omwelio wamangana majia chinsa isano na ibere chabono mugaso leterane nkoro kwa Job Maangi na baba kwene kinga chibiche chibigo na maliogi abera oikera asenchera yobo ikera nunere Caleb Obuya bakubwaterana nere Lydia Mose wikera chinga kichinde nabaganeirie oboriria obuya imyandizi TV nabwo obwanso omuguse.